Bataduah di Payuang Urang, dipasambahan dek Teater Angkasa, Radio Republik Indonesia, Bukittinggi. Pepi. Oh, Pepi. Iyo, Da. Eh, lah jadi konsultasi samo salon nan di subarang kantua tu? Alah sih. Eh, baa dek lai susah juo? Kan lai jadi dikawanan samo si Mira. Iyo lai, Da. Dikawanan samo Mira, tapi... Tapi baa ko? Nan lain pun rami tibo. Si Arif, Aril, Indah, pai tim sabalah sadonyo. Eh, tim sabalah baa pulo ko, ha? Rancak lah nyo, rami nan supor. Iyolah sanang kalau rami nan supor dek Uda. Iko indak. Baa? Mereka tu sibuk mamatah-matahan ide Pepi sajo nyo. Mamatah-matahan baa ko, ha? Cubolah caritokan ka Uda. Uda kan lah maanggap Pepi ko adiak Uda bana ko, ha. Marilah, kalau ado nan paralu Pepi caritokan ko, ha, atau curhatan ka Uda. Sabana tu, Da. Iyo bana ko, ha. Kecek se lah ka Uda, di. Iyo, sabananyo Pepi lah binguang kama ka mangecek, Da. Ndak ado nan bisa Pepi picayo di siko doh. Ado Uda nyo. Saba se lah. Nan kajadian ko ndak sakali duo kali dek Uda doh. Eh, acok urang-urang bantuak itu ka Pepi? Sangaik, Da. Lelah Pepi dek nyo, Da. Ndak ka Pepi ambiak projek ko, Pepi cameh ka kanai berang samo bos. Ka Pepi ambiak, satiok ado projek, Pepi digabuangan samo urang-urang tu. Dan Uda tahu se lah, ado se celahnyo mambuek Pepi tasuduik. Lelah Pepi, Da. Pepi, saba Pepi yo. Uda ndak lo tahu doh, apo nah alasan urang tu doh, ha, sampai-sampai sajaik tu bana ka Pepi. Tapi, Pepi tanang sajo. Uda ado di siko nyo. Uda siap mambantu apo nan Pepi butuhkan. Makasih yo, Da. Iyo. Lah mandanga curhat Pepi. Bialah Pepi ansua juo buek draftnyo, Da. Dipatahan ataupun disupport, nan projek ko tatap harus tuntas. Ah, iyo bantuak itu. Kalau bantuak itu, ha, suko Uda mancaliak Pepi tu. Jan bapatah-patahan juo sumangaik tu lai. Life must go on, bak kato kanti Uda tu, eh. Ah, senyum lah ciek dulu. Deh, Uda ko lai. Ah, tu ha, semangat yo, Diak, yo. Ah, Uda carian minum ka bawah sabanta. Tunggu sabanta di ko, di. Jadi, Da, makasih Uda Malik ganteng nan soleh. Oh, nde, nde, nde. Sanang ati Uda mandanga. Asli lah, Pi. Heran aku mancaliak anak-anak tu, eh. Apo se lah pangananyo tu, eh. Eh, entahlah. Padiah sajo lah, Mira. Panek mambahas se waktunyo. Eh, tahu kan? Kalau tadi sabalum pulang, anak-anak tu masuak ka ruangan bos, tahu ndak? Iyo tu, apo lo urusannyo samo awak, Mira? Eh, nyo danga ndak? A tu? Aku tadi sempat danga lo apo nan mereka bahas tu mah. Ado namo kamu bagai di dalam. Ah, alah tu, salah danga tu, apo lo urusannyo jo aku? Nah itu, kamu tu ha, kamu tahu kan, kalau mereka tu ndak suko ka kamu doh. Kalau itu ndak rahasio lai doh, Mira. Lah saantaro nagari ko nan tahu. Jadi, eh, aku danga tadi tu, eh, katonyo ko ah, desain kamu tu ndak oke. Hah? Sudah tu, mereka manyodorkan desain si Indah. Aku intip-intip tadi, eh. Tapi, ndak jaleh lo nampak di aku tadi tu doh. Sarancak apo bana lah desainnyo si Indah ko, ndak nampak tadi tu doh. Masa iyo manyodorkan desain baru? Iyo, bilo lo lah aku ka baduto ka kamu ko, ha. Wak caliak ajo lah bisuak, kiro-kiro bos marubah kaputusannyo atau indak. Eh, aku duluan, di. Si Roy lah manjapuik lo ko ah. Beko aku chat kamu, di. Adi, dah, adi. Pepi. Di, dah. Hati-hati. Gitu ajo lah taruih. sampai Negara Api manyerang, ndak ka taubah-ubah doh. Ado se caro mereka mangambek langkah aku. Hah. Capek, Tuhan. Aku capek. Onde, cantiknyo adiak Uda lai pagi ko. Sumangaiklah. Lah batuka lo ari ah. Nan muko tatap juo. Mambuduik se taruih. Deh, Uda Malik ko. Alah makan Uda? Alun dong. Sarapan awak dulu nah. Ah, jadi juo lah. Nah, capeklah. Ha, jadi baa? Masalah nan patang juo baru. Eh, baa dek tahu se Uda? Iyo, kalau caliak, iyo bantuaknyo mamikia nan patang juo. Tahu ndak, Da? Apo tu? Kato Mira, mereka-mereka tu manamui bos patang mah. Terus, mereka ngasih desain pulo dek Uda. Antahlah, antah alah desain, antah masih draft. Ndak tahu lo Pepi doh. Hah, tanang ajo lah, Pepi. Kalau rasaki indak ka pai kama nyo doh. Iyo sih, Da, tapi Pepi was-was juo. Pepi kan lah berjuang samampunyo, tapi ndak pernah diharagoi. Malah selalu ditikung dan dibuek ndak nyaman doh. Eh, Uda yakin, Pepi ko pasti bisa. Uda bangga mangenal Pepi. Di mato Uda, Pepi ko wanita nan tangguh. Dalam kondisi jauah dari suami, bertahan di rantau urang, basurang diri sajo. Deh, pandai bana lah Uda Malik ko, eh. Pitih ketek ndak lo ado doh, ah. Ah, nan gadang bagai. Yolah, baliaklah awak ka ruangan lai. Ndak saba Pepi manunggu apo bos punyo keputusan yang baru. Hah, jo pitih ketek lo katonyo. Ah, bialah kalau ketek bagai, bagilah Uda. Mancaliak senyum Pepi sajo tiok hari ha, alah labiah dari sagalonyo. Tapi yakinlah Pepi, kalau dipanggia Pepi samo bos beko, heh, iyo ado perubahan tu. Kalau indak, berarti lanjut proyek nan Pepi pacik tu. Amin. Doakan di, Da. Amin, insya Allah. Bagilah aku lipstik lah. Tuh, ambiak sajolah. Eh, Pepi. Kamu dakek bana nampak kini samo Da Malik tu, ah? Ndeh, tahu ndak, Mira? Apo tu? Salain kamu ko, ah, Da Malik tu yo bana subana pangartian dek kamu. Mandangaan curhat aku, maagiah aku sumangaik. Ndak acok bana hati aku taibo dek ulah parangai kanti-kanti subalah nan lubaji tu lai doh. Iyo. Jadi, Da Malik mandukuang kamu untuak bacakak jo urang-urang tu? Iyo, ah? Kok bacakak sih? Uda Malik tu support aku supayo ndak tarumuak, supayo ndak down. Bia tatap sumangaik, dan aku nyaman samo Uda Malik tu. Nyaman? Ya Allah, Pepi. Baa lah aku ka manyabuiknyo tu, eh. Jan lah bataduah di payuang urang lai, Pepi. Bataduah di payuang urang baa lo mukasuik kamu ko? Eh, giko, Pepi, ya. Kamu kan lah manikah. Kamu lah balaki. Da Malik tu alah pulo. Dan kalian ko samo-samo LDR ko, ah. Jauah dari keluarga. Dak lamak dicaliak karyawan lain doh, Pepi. Apo lo lah nyampang ado yang nyabuik ka laki kamu atau ka bini Da Malik tu beko. Apo lo nan ka tajadi beko lai tu? Deh, bercanda kamu yo. Eh, bercanda. Kalau ndak kamu nan mangecek, dari mano lo urang-urang tu ka tahu? Aslilah, kamu jahek bana, bapikia buruak ka kawan surang. Kami tu ndak ado hubungan apo-apo doh. Cuma kawan biaso gitu ajo nyo. Aku tu lah maanggap Da Malik tu abang dek aku, dan aku yo dianggapnyo juo adiak. Batua, batua. Tapi Pepi eh, kalau awak lah jadi bini urang ko eh, ndak bisa awak asa bakawan se doh. Dan kamu harus ingek ko, indak ka ado bagai persahabatan antaro laki-laki jo padusi yang alami cuman untuak bakawan. Pasti ado raso di dalamnyo tu mah. Alah yo Mirah, ndak nyangko aku ka kamu doh. Kawan nan salamo ko aku anggap kawan nan paliang dakek, paliang aku sayang, paliang aku haragoi, kiko ruponyo. Alah tu Mirah, sampai di siko se lah persahabatan wak lai. Eh, manga adiak Uda di siko? Eh, ado Uda Malik, alun pulang lai, Da? Eh, ka manga pulo lah Uda di ko surang sajo, Diak? Rancaklah Uda cari-cari angin lai. Eh, basobok jo bidadari di siko, ha. Bidadari baa pulo ko, Da? Iyo, bidadari. Pepi sang bidadari, karyawati paliang cantik se-PT Interior Modern ko, ha. Bahkan, sakota ko bantuaknyo. Deh, Uda ko lai. Andai se yo, Da. Andai apo? Ayo, ayo, andai apo ko? Eh, ndak, Da. Uda ko tagiah bana mambuek Pepi malu, eh. Tapi iyo juo nak, Da. Pepi paliang kamek di kantua ko. Jan jawek lo dak, Da. Indak, indak, indak. Eh, apo mukasuiknyo ko? Apo tu? Manga sih suami aku ko, Da? Manganyo tu? Di ma lo nyo dapek foto ko? Deh, baa ko, Da? Foto apo sih? Mano? Caliak Uda. Oh, foto awak yo. Ayolah, tingga sabuik sajo kalau itu kan kawan kantua. Uda sih, awak acok bana baduo-duo. Sampai ka suami Pepi foto awak, ha. Suami Pepi langsuang mamblokir nomor Pepi, ha. Ya Allah, Da. Baa lai ko? Eh, manga lo Uda nan Pepi salahkan? Yolah, Uda pai dulu. Sabalun bini Uda dapek lo info-info ndak jaleh beko, ha. Deh, Uda. Main pai baitu se. Iko Pepi baa lai ko? Kato Uda, Uda ado bilo Pepi butuah. Iyo, itu kan rumah tanggo Pepi. Mano lah bisa Uda ikuik campua? Dan Uda ndak siap kahilangan bini jo anak-anak Uda doh. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa saat lagi. Eh, iko nomor urang rumah Uda indak lo aktif lai doh, ha. Apo nan tajadi kini ko, ha? Tananglah Uda dulu, Da. Samo-samo batanang wak. Pepi yakin ado nan alah mangiriman ka nomor urang rumah Uda samo ka suami Pepi ko. Sia lah kiro-kiro yo? Apo si Mirah yo? Uda indak lo mau tahu doh siapo nan mangirim-ngirimkan ko. Uda ndak dio pulo doh bapisah jo kaluarga Uda. Ndak pernah-pernah urang rumah Uda mamatian telepon mode ko doh. Tadi pagi masih mesra juo baru. Nelpon jo anak-anak bagai. Ayolah, Da. Pepi yakin ko urang yang samo ko, Da. Yolah, Da. Wak hadapi baduo. Wak jalani baduo. Biasonyo Uda taruih ado manyumangati Pepi tiok ado masalah. Apo lai masalah nan subarek ko. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Alah tu, Da. Jan ditelepon-telepon juo lai. Lah ditinggaan awak mah. Ikhlas sajolah, Da. Semoga. Semoga, semoga apo ko? Uda ajukan cuti lah. Uda ka lansuang pulang malam ko juo. Hah, tu Pepi baa, Da? Pepi baa, Da? Jan tinggakan Pepi, Da. Suami Pepi lah maninggakan, kini Uda pun pai maninggakan Pepi. Uda ko lai. Ndeh, bini Uda. Uda ka pulang. Tunggu Uda di rumah yo. Maafkan Uda. Maafkan. Demikian tadi, drama radio Bataduah di Payuang Urang, sutradara dan naskah Survio Dila, ide cerita Aldila Safitri, produser Rismaniar, teknik rekaman dan montage Cici Handayani, penanggung jawab Kepala LPP RRI Bukittinggi. Malik diperankan oleh Zulhendri, Pepi diperankan oleh Sisfa Gusria, MS, dan Sri Widyastuti memerankan Mira. Nantikan mini drama salanjutnyo. Sampai basuo baliak.